Mir waren insgesamt, muss ech soen, datt d'Traininger vu ganz, ganz héijer Qualitéit waren, fir eis Verhältnisser op alle Fall. Et war vill Intensitéit dran, d'Jongen hunn ganz vill Energie ragestach an mir brauchen dat awer och, wa mer wëllen muer den Owend hei géint dee Géigner, jo, zu iergendengem Resultat kommen, well déi iwwer déi 90 Minutten extrem intensiv Fussball spillen an allem wat se maachen. An wa mer do, wéi gesot, wëllen Paroli bidden, musse mer déi 90 Minutten oder 98 Minutten oder wat och ëmmer de Match dauert, musse mer dogéint halen, soss hu mer absolut keng Chance. Den Enes huet net vill gespillt a leschter Zäit, de Marvin huet net esou vill gespillt a leschter Zäit. Also et sinn net just déi doten zwee, si trainéiere jo och alleguerten an hire Veräiner. An da kënnt dat Mentaalt dobäi. Et sinn och Spiller, déi brauche méi Spillpraxis wéi anerer. Dat kënnt och dobäi. Mee soen nach eng Kéier, d'Qualitéit, déi mer dës Woch um Trainingsterrain haten, esou eng héich Qualitéit hate mer net oft. Da sinn zwee Bouwen dobäi vu 16 Joer, déi natierlech och vläicht e bëssen nervös sinn am Ufank, wat awer ganz normal ass, awer extrem gutt Leeschtungen um Training bruecht hunn, natierlech an virun allem och vun der Motivatioun hier bréngt dat nach eng Kéier neit Blutt an de ganze Grupp eran an dat huet een och gesinn. Also ech war méi wéi zefridde mat den Trainingsseancen an ech hoffen, datt mer dat och um Terrain bruecht kréien herno. Probéieren awer och verschidde Saachen ze testen, doudsécher wat de System ubelaangt, wat d'Leit ubelaangt. Probéiere mer ganz sécher verschidde Saachen, awer och en Fonctioun vum Géigner natierlech ëmmer. Wa mer verteidegen, dann denken ech, ass et schonn noutwenneg ëmmer e bëssen och ze kucken, wou sinn d'Stäerkte vum Géigner, wou sinn d'Schwächte vum Géigner, a wéi engem Raum wëll se eng Iwwerzuel kréien oder wou wëll se der wéidoen an dann probéieren dat esou gutt wéi méiglech ze verteidegen an da vun hiren, jo, klenge Lacunen dann ze profitéieren. Nee, ech fannen et och net ubruecht fir ëmmer direkt eng Gedanken ze maachen fir eng aner Natioun ze spillen. Also mir hunn dat, ech si lo 15 Joer do, oder an déi Situatiounen déi wäerten och ëmmer erëmkommen, datt mer dann direkt en Débat maachen, ob en net fir eng aner Natioun spille geet. Ech hunn e bëssen d'Gefill hei wéi verschidde Leit, wann déi net frou wieren, wann ee fir Lëtzebuerg géif spillen, fir direkt eng Dier opzemaache fir datt e fir eng aner Natioun spille geet. Dat doten ass eng Situatioun, wou mir net eleng déi eenzeg Natioun sinn, déi domadder kämpfen. Ech denken, datt do jo vill, vill Natioune Problemer domat hunn, mat deenen duebelen Nationalitéiten an dass an der Jugend derfir zum Deel och vun der ausgebilt ginn an dann iergendwann gi se iergendwou anescht spillen, ob si et Gléck awer fannen. Ech kennen ganz, ganz vill Beispiller. déi iergendwann gemengt hu si missten dann waarden oder si misste fir eng aner Natioun spillen oder sech decidéieren. Mä ech kenne keng zwee Spiller, déi dovunner profitéiert hunn oder deenen et fir hir Zukunft oder fir hir Karriär, wou et ee positiven Effekt hat fir hir Karriär, och fir hir international Karriär. Ech mengen, deen am längsten hier ass, dat ass de Miralem Pjanic. Do kann ee soen, jo, hien huet En huet eng eng Weltmeeschterschaft gespillt, war eng Weltmeeschterschaft meng ech wou e gespillt huet da mat Bosnien. Sou, en huet eng Weltmeeschterschaft gespillt mat Bosnien. Muss een sech natierlech d'Fro stellen, wann en fir Lëtzebuerg gespillt hätt, hätt en net vläicht och eng gespillt oder eng Europameeschterschaft? Dat ass eng Fro déi een déi een sech ka stellen. Sou, mir hunn genuch Beispiller déi relativ fréi sech decidéiert hu fir eng aner Natioun spillen ze goen, mam Risiko datt d'Dier zou ass. An ech kennen deen een oder aneren dee wier frou wa se haut kéinte fir Lëtzebuerg spillen. Sou. Ech denken och, datt mer mëttlerweil eng sportlech Konstellatioun hunn, datt all Spiller, deen hei ass an deen sech decidéiert fir Lëtzebuerg ze spillen, d'Dier méi grouss opmécht, datt Lëtzebuerg an noer Zukunft wäert op eng Europameeschterschaft oder eng Weltmeeschterschaft goen. Also vun dohier ass och all jonke Spiller gutt beroden, wierklech déi Dier sech net zouzemaachen, iergendwou drop ze pokeren, fir eventuell eng Kéier fir eng aner A-Nationalekipp ze spillen, woubäi en, jo, wat ech esou gesinn, de Grupp, deen ech hei gesinn an d'Entwécklung, déi ech gesinn, ass et net méi eng Utopie, fir ze soen, mir spillen an noer Zukunft iergendwann eng Kéier op enger Euro, op enger WM dobäi. Also ech denken, datt et een, jo, een immens gudden Test ass. Ech situéieren déi schwedesch Ekipp op alle Fall am Moment, well am Futtball geet et schnell. Wann Der mir déi nämmlecht Fro virun zwee Joer gestallt hätt, dann hätt ech gesot, nee, d'Schweden ass am Moment an enger Phas vläicht der Reconstruction. Si waren ee Moment manner gutt, hir Resultater ware manner gutt, hir Performancë ware manner gutt. An si hunn awer an de leschte Méint hu se extrem opgeholl. Also fir mech am Moment Schweden, dat wat ech gesinn hunn, och an der leschter Nations League, gehéiert zu den Top, Top Natiounen an Europa. Ech hunn, wéi gesot, an der Analys seelen e Géigner gesinn, deen op alle Beräicher wierklech esou zolidd war. An vun dohier gëtt et muer, dat gëtt muer, jo, e richteg, richteg gudden Test fir eis. An da kënne mer eis och plus minus situéieren. Ech schätze souguer méi staark an, wéi dat, wat ech elo vun den Nordiren a vun de Slowake, fir déi Géigner elo ze nennen, déi mer an der Quali hunn. Ech situéiere se iwwert deenen Natiounen am Moment an. D'ailleurs, d'Slowaken hate se an der Grupp an der Nations League. Déi zwee Match hunn ech och gekuckt. Si hunn zwar eng Kéier gläich gespillt, deen anere Match hunn d'Schwede gewonn, mee d'Schwede war zweemol déi besser Ekipp, ganz kloer. Also vun dohier weess ech, wat op eis zoukënnt muer den Owend a mir mussen do wierklech, wéi gesot, an alle Beräicher musse mer bei 100 Prozent sinn, well soss soss gëtt et komplizéiert. Jo, ech sinn net rosen, muss ech soen, datt de Gyökeres net dobäi ass, well bei bei all Situatioun, wou wou et brennt am Strofraum, ass en quasi mat am Coup beweegt. Also vun dohier, jo, dat verstoppen ech net, datt ech net rosen iwwert déi Saach. Si hunn awer och Leit hannendrun, déi déi extrem Tempo hunn an och da kënnen wéi doen als als Géigner. Also vun dohier, jo, ass et och vläicht e bësse lo méi méi komplizéiert fir ze wëssen um Depart, wien elo wäert virdra spillen oder wéi sech wäerten organiséieren. Mee bon, dat huet een ëmmer den Iwwerraschungseffekt, soen ech ëmmer, dee spillt ëmmer am Futtball mat. Ech weess, datt déi aner Säit eng héich Qualitéit ass an et ass net nëmmen och Gyökeres oder Isak oder Kuselewski, déi déi Qualitéit hunn, mee och alleguerten déi aner hunn eng riseg Qualitéit. Si si wierklech als Ekipp immens stabil, och wa se de Ball hunn. Si kënnen alleguerten d'Facetten, ob dat par Attaque placée, ob dat iwwer d'Ëmschaltverhalen, ob dat bei Standardsituatiounen, si si wierklech an alle Beräicher richteg gutt. A si loosse wéi gesot dem Géigner déi 90 Minutten quasi net ootmen, wa se et nëmme kënnen. An dat ass dat, jo, wat ech deemools och gesot hunn, Mir mussen do wierklech all Moment mental wakereg sinn, virun allem defensiv, wa mer wëllen, wéi gesot, eppes vum Resultat maachen. Ech mengen, mir si scho vill, déi elo laang derbäi sinn, déi se an de Grupp integréieren. Wéi den Trainer seet, dat si wierklech zwee Spiller, jo, déi sinn e bësse speziell, gesäit ee schonn direkt. Am éischten Training, déi ginn do wieder an déi fäerten net an déi probéieren an jo, si hunn deen, jo, dee Jus do, wann ee jonk ass an de Wëllen, dee wierklech do ass an jo, ech hunn elo e puer Mol nom Training mat hinnen Two Touch an der Luut gespillt, do hunn ech nach net verluer, dofir hunn se nach e bëssen ze léieren, mä am Training waren se bis elo, jo, wierklech gutt. Jo, grad deen Dag war ech blesséiert. Ech war am Stadion, ech konnt dann beim 6 oder 7, 0 scho goen, well ech wollt net an de Stau kommen. Jo, et war och géint Dänemark, hate mer och enker e schwéiere Match, wou mer meng ech 5, 0 verluer hunn oder 4, 0. Dofir, jo, déi si physesch si se gutt, déi skandinavesch Ekippen, a si gutt organiséiert. An wa mir dann net dowidder ginn, wéi mer sollen, an net organiséiert sinn, wéi mer sollen, da kann et schwéier ginn. An et ass sécher, datt et muer och e ganz schwéiere Match gëtt, well jo, si spillen intensiv an no vir a mat enger héijer Verteidegung. Wa mer do net oppassen, jo, gëtt et schwéier. Ech mengen, ech hat et scho gesot, ech hat am Fong, ech denken, datt jo déi Däitsch, an ech hunn de Match gëschter natierlech och gekuckt, an et huet een och gesinn, jo, wéi vill, jo, Intensitéit an wéi vill, jo, Energie, oder wéi huet den Speaker ëmmer gesot, se haten déi zweet Hallschent hate se méi Energie a méi Gier gehat. Sou war et, se haten zweet Hallschent méi Gier gehat. Jo, hat se vläicht bëssen, mee ech war awer den, ech mengen de Goretzka hat him am Interview gesot, déi éischt Halschent net esou schlecht, ech hu se och net esou schlecht fonnt, ech hu schonn déi, déi och déi Halschent gutt fonnt, mee et gesäit een einfach, datt se alles wat se maachen ass héijen Tempo, dat ass athletesch extrem. schwéier ze spillen géint se. An dann hu se awer net deen oder aneren richteg gudde Fussballspiller dran. Do hat se de Wirtz net dobäi, de Musiala hu se, déi kënne scho wéi doen. Also vun dohier mengen ech, datt déi Däitsch nach bësse vläicht e bësse méi individuell fussballeresch Qualitéit am Moment dran hunn wéi d'Italiener. An jo, och nom Resultat vu gëschter kann een dovunner ausgoen, datt et Däitschland gëtt. Ech fueren nach op Dortmund e Sonnden de Match kucken, well jo, wa mir ee vun den zwee Géigner kréien, da wëll ech mer dat wëll live ukucken, wat do op eis zoukënnt. An déi Däitsch, meng ech mengen dat kënnt e bëssen derbäi, si hate jo eng een, zwee Joer, wou se e bëssen am Buedem waren, wou ganz, ganz vill negativ, jo, bericht ginn ass a wou se och bei de, bei hiren Zuschauer, wou se vill zu missen oder amgaange sinn erëm gutt ze maachen. An, jo, ech denken, datt do vläicht déi Motivatioun nach eng Kéier méi do ass, jo. Fir wëllen dem Géigner dann, dem klengen Géigner, dee mir dann an deem Fall wäerte sinn, fir deem da wéi ze doen. Dach.